Tenemos un pequeño problema aquí. La pistola de clavos, se le quedó un clavo aquí, no trabaja. ¿Cómo lo vamos a sacar? Lo primero que tienes que hacer es conseguir una Allen wrench que quepa ahí. Que aquí ya venía, esta viene con la pistola, muchas veces ya la traen. ¿Qué número es? No lo veo por ningún lado. Hay que quitar este primero. No puse bien los clavos, yo creo que eso fue lo que pasó. Y por eso pasó eso. Ahora lo que vamos a hacer va a ser a ver si le sacamos el clavito ese de ahí. Claro que lo primero que tienen que hacer, tienen que desconectarla del aire. A ver si sale. Tampoco quiere salir todavía, ¿eh? No. Tengan cuidado con los tornillos, que no se les vaya a caer donde no van. Eso no quiere salir. No me acuerdo, ya lo a mí me pero no me acuerdo cómo quitarlo. Ahí está, ahí salió. Eso, esta piececita que cayó ahí va aquí adentro. Déjenme ver eso. Ahora vamos a ver si no hay que desarmarla más. Ahora hay que quitar este tornillo de aquí también, o aflojarlo un poco para ver si suelta el clavo. Se nos cayó la wrench. No encuentro el tripié. Con el tripié es más fácil hacerlo, pero no lo encontré. Solo estoy haciendo con este. Oh, no se aflojó. Vas a tener que aflojar estos dos tornillos, está ahí, también de ahí. Otra vez salió volando el clavo. Con dos manos es más fácil. Pero está bien apretado, no sé por qué. Y ahí está. Todavía no sale. Ya lo aflojé bien harto. Ahí está. Y ahí salió. Ahí salió. Ya lo jalé. Y ahí va a salir el clavo ahora. Bien. Se rompió el clavo de adentro. Yo voy a buscar un desarmador para ver si lo puedo sacar con un desarmador, porque no quiere salir. Si alcanzan a ver, déjenme buscar un desarmador para ver si lo puedo sacar con un desarmador plano, a ver si sale. Aquí está el desarmador plano. Ya, si vieron, ahí está. Ahí salió. Pinche clavo. Todo por
por hacerlo a las prisas metí mal los clavos. Y eso fue lo que pasó. Así como lo aflojaron, así hay que apretarlo otra vez. Y ya estuvo. ¿Sí? Ya estuvo. Y ya estuvo. Ya más o menos se dan una idea cómo están las cosas. Y easy peasy. Easy peasy para armarla para atrás. Así prácticamente como la desarmaron. Si la desarman, vamos a enseñarles los tornillos. Que son los 3 que yo tuve que aflojar para sacar la grapa. En algunas pistolas de estas puede ser diferente. Y ya estuvo. Y eso que le puse aceite también. No puede ser excusa de que no le... Siempre antes de usarla, siempre le pongo aceite, todo el tiempo. Todo el tiempo le pongo aceitito. Y ya estuvo. Ahora, no se les olvide este pedacito de metal. Tengan mucho cuidado con ese pedacito de metal. Y ahora lo vamos a armar para atrás. Ya se cayó el pedacito de metal. Solo vamos a acomodar ahí. Que este pedacito de metal es el que corre con la pistola. No quiere entrar bien. Vamos a tener que ponerlo ahí otra vez. Ya estuvo. Sí, ya entró bien. Todos los hoyos mechean. Ahora vamos a ponerle esta madre para atrás. Los tornillos. Ahí está el que más trabaja. Esta es una Porsche de una grapa. Tengo que el grado es el número 16. El grado de la grapa, el huesor de la grapa es un 16. Ya está apretada. Tenemos que apretar el otro tornillo también. Bien apretadito. Y ya estuvo. Se aseguran que este es el que engage para que salgan las grapas. Y ponen la llave, la Allen key para atrás donde la quitaron. Como les digo, algunas pistolas traen la Allen key, algunas no. Tienen que estar listos. Y esta es una 18 gauge. Y ya estuvo. Aquí está la grapa. No tengo el modelo de la pistola. Esta es la pistola. El modelo es BT 1855 es el modelo de la pistola y es un 19 gauge. Aquí está. Y ya estuvo. Así es como se le quita la grapa. Cuando se atoran las grapas, no le puse bien las grapas y se atoró. La tuve que desarmar para arreglarla y ya estuvo. Mamó por lenta.